nakubaka phase 2 esigawini. Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. I-haters ivule Hirongo yenzi haters ithule lentwana is strong. Hayi sabayisa ngale ngoma yezigcwala mfethu. Shout out to Mr. Bev for this top beat. Lentwana is strong. Ile yenzi kandali zule lentwana is strong. Hirongo yenzi haters ithule lentwana is Bona bathemba mangomso mne kudunga irtikak no ngidibene nodela ray exalo dot macron I'm stronger than amatrila sepose ane blind dog ino kwamathambe insizwe ebhesuka ngiachoose call kwenza namadlozi emadlakeni enhlaba kusasa faba amabhuteri ngalentwana brand lithwasa phakama isiphohlongo taselifika thandi yakubasa sathi Julie hand grenade ranking esite singusasa elami gazi bunjwa ngalo amakhubalo yeah I'm evil say rongo kakhulu lingusikhulu so be careful to the devil ndikiwa phezu kwelevel yaduka nemeslane to the top yami level ndingusize ten wembadado wanyathela umthole egolgotha singiyamawisile ngapha kwepiano ikokotha badlalisa indoloji phezu komqolo esangota bona bonke neskim sabo babotshwa ngomja wedakota yenzi haters tule bavume I murder them liphuma ikhanda zule from Kapsta to Stutterham ayishuba mayishube nguzulu I ain't scared of them fakaza then see I'm still around like the conference 7784 don't dial the wrong digits who X Pesco X man I'm X wrong forbidden ndingumhlaba wamabhulu to these boys restricted udityaniswa nensimbi like strong pop rivets Kuno ayikunqa sekuthiwa yitsaleni lankunzi silwele sibayeni khutshwa ngothenjwe kuhlaleni njibaleni kade nderongo kwasekuqaleni ndinyanya nje enyanyeni suyichaza ukhophe ekuqaleni zebaleni mhlawumbe ngakufaka esikhaleni igido nca emntaneni similo ndasishiya ekhayeni ndinqameni levesi libhalele bumnyameni kutheni ungajayivele esibaleni buzane entanyeni hayi amen ikawe iphumile ntangami isukile ndikhulile necrowd ivuyile igamagu livumile ndibuzile ndibhutile sidlulile ndifundile isifiso bandifuna nibhubhile baba kulungile xa ubhizi utshaya intsangu uzoba dizzy easy peasy chick flick mntana ndizi yaskizi ngicela ndivule iwindow ndizenge-PC apho ndihamba khona ndihlala ndiphethe iflag ye-EC andijiki isendima ndiphiki fane wane ijiki leni nqanawa iziki